Þriðjudags eftirmiðdagur fyrir rúmri viku. Í Efstaleiti kvisast út að fjölda uppsagnir verði daginn eftir. Eitthvað sem hefur verið yfirvofandi í tvo mánuði. Nývöknuð á miðvikudagsmorgni kíki ég því strax í vinnupóstinn. Engin merki aðgerðir. Fer að tíja mig af stað en hrekk upp við örvæntingarfull SMS frá ættingum. Fréttir af uppsögnum komnar í fjölmiðla. Mæti ég Efstaleitið Nýjuleitið. Hitti þar fyrst fyrir grátbólina kæra samstarfskonu mína. Einn af öðrum kallaður upp á fimmtu, enginn veit hver er næstur. Sjálf veit ég ekki hvort mér ætlaði að senda út þáttinn sem fer í lofti tveimur tímum síðar. Á ég að afboða viðmælendur, verður þátturinn yfirleitt á dagskrá. Enginn þeirra fáur sem eitthvað vita má segja neitt. Það er eins og sé leyniskytta í húsinu. Svona er þá unnið í merkri stofnun í eigu þjóðarinnar. Er þetta í anda menningarstefnu? Mannauðsstefnu? Er þetta fagleg stjórn? Er ekki full ástæða til að láta skoða hvernig staðið er að verki í ríkisútvarpinu?